түтүү күнүнөн күндүү кыраатчылар битеги буужа кускай бирини көрөгөт. Жокускай курат айык атынас колатыгар республика бут сүйсэллах үбүлөйүн баргыластар олус интерехней проектах көрүстүлөр. Светлана Афанасьевна Липатова салаячылах ақсыз В-класс дети в книгеден аттақ саха литературатыгар бар оғы обрағын тілінлерін қардыскаға түхерен үйетті оңырмыттар. Саха литературатыгар оғы обрағын тілінлерін көрдіруден бірайық бұтын. Саха асы сыр сүз сылығар анан, үйерек салатыгар ағы сылығар анан класс бұтығығар, скола бұтығығар бірайық толқыйда бұпыт. Бұл бірайық бұтын беге оғы олық ақпат болды ден сылтын. Кәнеге кәмге оғы түрәуіт тылынан дағаны, атынды тылынан ақпат болды, ол лақан кығалға болды жұталарға. Ол ең бұл кығалғаны туратыр сылтын. Оғылыр бәйлерін түрәуіт литератураларын қартысқанан көрінлер, интерегергенлер, ақтынлар демет бір айығы тұқыйдауып бұд. Бір айық бұдығар беге 5 кластың 11 класқа дері өретілдер айымнелері класс айыттан екелі үсті айымнені ұлан ұңырды бұд. Барыта 12 қартына болды. Бұ бір айық бұдың бастан ұсқолы бұдығынан ұйтар бұдығар айымнелері олар бәлірі талбыттыра, қолыста бұдтыра. Барыта 6-10 айымнентін талылан 12 айымнені ұлбып бұд. Онына қандық сюжетін, қандық түгенін ұрдық. Сөбілі түгендерін ойуланыр, олар күраққа күтті бұттыра. Күрақ ұппып бұт, ойу күраған, ұрғы күраған. Олар күтті бұттыра, онынатын класс бұтыттан бір айық бұт, оскола бастың бір айығы бол бұта. Үлі біт арғы қамылақ, тәтімнәғ болуын демет беге бұ муниципальный народный бюджетке күтті бұппыт. Оны күттан бұт бұйыл күйін үбіленемет. Үлі бітін қамнас бұтын сағыла бұппыт. Барыта түйет фотограф күтінна бігіні күтті тәңгі үліләді. Евгений Уранхай, Аполлинин Мария Дегтярева, Лена Басыгысова ден бәбіт түріп бүппіт фотограф. Оны гример үліләді бігіні күтті тәңгі Кирилл Игнатьевтен. Оны Мичель Яковлевтен әме түрдіс фотограф бұд тәңгі үліләділер. Үлі біт ұттан таңға саба бастан қайтырыма құрды болды да, оны ұттан беге қорақ қолыр ұрбұд бұйытынан тәрілтелер күтті үксі сетіміне ақты күлілі әті біт. Үрді қайлы әқтек үлілі әті біт беге саға фильмі күтті. Саға фильм тәрілтеға беге ұлыған мақтал бұтын терді әқтін бағара бұд. Кендірттен сөрді қалбі ақтанағы, сабы, атрибуттары олар ұсты бұд. Оны тәне келер көліне театрын күттілілі әті біт. Оны саға театрын күтті. Айық ғаты сақалы әйгетінен үгіз төріппіт құтын сүрін тардар. Бұқұрдық қаспиді чутал берер ұрғар. Бірінел әқтік сыған нұхара үрінәтші үрдік жолу болар. Манна бұртығар білден тұран сәне күз күдәқ кері тақсы бұлу талы салайы тәрейін адам. Манна класс төріппіттірі өйеннер тәңе үрілігіннер бұрайы қасқолы үрдінен бастың боларын хетіспіттірі. Кейді түйет қолбыра вақтүрттің ағалан, ақраниттің ағалан, бары үті күнінен, үті кәхінен, кейді қауғылар сүйірі көтіғет жандарымы көріп, үті күнінен, ендейлдерін ағалдары жөй бағы. Кейін ұстарайын тұхаразы көтіғалдар, бәрі оғы ұсқылан, жәнлік. Оның класс бұтығыр боланы, Светлана Афанасьевна чутал бұт, бұл үппіті. Құрғы тәтімне бағай класс бұд. Оның арас тәрәхіне бардығыр күтті бұд, оғылыр күтті бұдыр. Оны бұл проекті ғынан күрәті кәсәт аққа боланы бұлырын. Светлана Афанасьевна түріппіттерген деген бәйтін идеетін әтпіті. Арай маңдық бұл ғынақ бұдын қайдақ болуы деген. Оны түріппіттер наға сәрге өппіт, астын өппіт. Наға шөгей бұдта деген металлық поддержкала өппіт. Оны бәйбіт класс бұд, егер әріңір оқып деген алыппыт. Ол бұра класс бұд оғылырын, оны бәйбіт түхәрін, кем қайда қатырынан түхәрін дейік. Оны түкай бұд болыны олық күхін бұрайық күрдік болын, олықан бұрайық болын. Тұқай атаға дей, тағысты. Светлана Афанасьевна
بيتتون خيابته بستان فوتوغرافتر انغرام بران предлагайда вот эге хартскалы айымнылын до хартскалын бүген аны хразы хәбиләспедем аха ике хартскан ике айымнын ул бүтеп тергеттер ана Денисовна Нестроева онна Николай Заболоцкай бу сайлыкка аны Слан Хнасыны бәте тух салаячы бүтнен на пәтем тух требовательный аха требовательный онна турбке сразу талапытын кытта итен кирен бар бута бу кахан уста бу кайда уста бу канна уста бу дегенде аны буланы оскуй тем баран мана агам баран уже мана айымны егер кирен баран же этемни дир булам де аны аган уже харахпар аюлу аюлан көрөн аха ол нер соголор горуйда пупыт арба бу хас хас он хатынын талбып талбыттара олор она урхида аттара ол кентен бу фотографтар ме бебит ол уйлан көрөр болох бит бие хайдах болган представляет бу деди тохтяк мен стиль деди я хайпта аха үлүлер бол үлүлебит мен осколам традиционный аха мандык Туспа туспа түһәрәм баран холбаба пун иген разы барта бир болуктах барта жиңнәх болуктах деп оле иген холбара бу сайлыкка түһәрәргә театрга ин барыкка дивтерин ол хох балагандыр болуктах ден балагандыр барыктах бит ден ол балаган балаган көрдән аха саха фильмнар шөйбай бу дәлре балаганнахтар бит ол оны көрдән оны кирен ол астына астына устылып бит аха о мана Светлана Ханасина бәте оғылды бұты аха ер оғылғыр онына икке оғы бир оғы болыны бәем күйіп аха банжи тұр оғылғыр чуталлардан ең көрден барамыд хата айық хатыр өлілер совхоз Владимиры боламыд аха хата олық оғы бұны бастыра бететі оғылғы аха олох олонко курдук бэте исихиттен алрадой ду аржыргата калем мен инди де олох ындыр усуран каңгаран кирен бар бэм союду аха арай болон оголор бут бастан союян барандар куттанан барандар уже күлен ен кирен бардылар ха туп иелери рядом туралар инди аха антон оголор бутын итибит хэнне чахэнне набыт ген перерывты бит на кассета бит на Владимир бут этер мен оголор куттан маттар бит сахалы дэвэтэр до хайда ту дэнэ нучылы хангарара бит бин дэдэ аха онтон же икис дубль бутыр нучылы хангаран кирэн бэрдэ онна же уолу уманнык өр хогус ол эти эмоция барэдэ уманнык куттал хая бу бүгэ хайдах болан кирим барды дегенде ол онны табылды бут бу кадр упсая 3-4 түймәхтэ хас түймә хайы те отутту ин кадр антон тала айемнене таларуга хатчык соң булуктагы ден сананын салайтарын хаттынынан үетитиге икки көрүм бар болу ден бахар буттар ол курдук тынах татына карцкага түһәри ваннам компьютерне графиканын тупсаран бери сырой кадр меха холбура сырой кадры канна бар берер кыхтак кехи фотограф кехи анын болуктак дем мен бен принцип тахтым ол хин бетинен даганы шөйде холбура бен мастымытып ол канамран хим бир көннөр бүтүн холбура бу тугун өңүн кратык туктан коррекциялан бербедим он алхандык тугудаган хаяб Локация была та самая Ярахандиллер, у лата бу картиска тюхер месте та была где, тюхер месте та. Тон кюн улебитин сала опыт была ван игр, олин эксел баганен тарджа тюхер айлкага, тюхер иллер картискалары бастан тургенни конгор бупут, ол курдук чуечайскини, тиргеттери, маркчаны чаттарын, баратын тарджа түспүпүт. Онда та картиска бит икки арастах олох тына картискалар денер балдар тохта улар тыта хох төрелли бит картискалар аны бехи тына картискалар ден аттатыбыт
وانتن انگیکم ارده بیلگر سبتو بهن بو آرت خارتسکالر دی آرت خارتسکالری اوردولر ادر فوتوگرافتر اون نکنیلر بو گرافیکانی تابوستاخ توک توتاندر هردیاگن ترینه خارتسکالر تابستالر اون نهیگی کرهوت تیمافی گوروویچ سمیتانین کیرگی استوریتا اون خارتسکانان اونگالدن اون دالان تولایه خوگتا ونو قارتس کنن نمغلدنا، ون نرود سهنه منچاره نرود نمغوردن سهنه ون نگنا نمغلدنا. فتو آرت دین آنگه کامپیوتر گرافیکاتن توهانن انگرو قارتس کنه. اول بهتر فتوگراف اول رو تانگنران، اتربوتران، توتران، تهرتیر، توستونن، انتن کریانلان ده فونه، آنالله فون بولن ون نگران سهران تروران بیرش، ون نتن اول ایم نیگه. بیای کشتر ماتریال‌های میان اینترنتن بولن آنگرر خاله برای بیه بطلای خواندن نکامت در بپد، بطلای خواندن کرگس کمین کردرش استوکای می‌نی رمان دالان کنه، آناتن تو بارهان آبتن بارتن تو ممید سیبلهن املاهن آنگر بپد، قطعون رو اتتر بله اورهالرا تبالرا کشتیک تخت ممید، آناتن جل کمین کردره هتات بود، آها بو منک نیمانن ادر فتوگراف. Аполлинария Дегтярева үрдікті амнақтық тұттан бейі қартыналар бұдың үшсі кергетті. Бұ проекті күттамыд бейге олар бұдың қыласаң ары барыларын бейге күттіғынаран, барыларын мұнян. Нағаш үрдік татты ұлығығар жүркеғы дәремнәтер барамыд музейгі ғажып бұд, жүркеғы ұлтты сқолатын күтті нағаш үрдік барамыд білсен, көрсен. Платон Аюнскай түрәуіт Аллаға ғар кейрін бәбіт үз қартыналары ұстуып бұд. Онына ғыджан тұқтар бұд қартысқа түйәрәтші фотографтар бұд, гример бұд. Наға жүрдік ғыджан бұд оғылар бары дұғуян көрсен үз ұлаған қартынаны ұстам бұд. Сыл бұдың сетіхен, наға жүрдік бары екі ұлан, үші бәдік образқа бары кейрін, гример бұд наға жүрдік үлелен. Төріпіттері күтті, ағылары күтті, бұдан алтыған, бәбіт күтті, сөбеліхен, ең жақпытын бағары бұд. Оның бұқы жамыт үші бәдік ақсыз кластарын күтті, бейгі ағылар бұд. Бәдері концерт көрдерін, нәға жүрдік білсіхи, алтыхи болан, онында қазыватса, сақалы школаларын егер нәға жүрдік лағырдақтар бейді, лағырдарын күтті білсен, ехінәңгі тұрғыптарын көрін, оғылар көпсенлер. Латон Аюнскай атынан асқолаға бәлерін өрттүрік олықты оқтырын көпсәбіттірі. Бүйге таңастар бұтын сақа театрттан, лен филимттан, тюз театрттан оластамыд, нәға жүрдік барытын үдді баран, оларсан, кеттен, оңыстан, гүрмер бұд барадыларын образқа келдерін, үс образқалар бұп бұд, бастық образы олаттар кендерді. Екіс образ бұд әдерсі, соғылар класс аңарын барыт үспеттірі, оны үс образ бұд бұллағына сүрақ тәбірін тұқары, Аюнскай түрәуіт Аллағығар тиеммет, үйірінбет балағаныңар нәға жүрді қарысқа түйеммет ғыжып бұд. Бұғылларға дейік бүтін бағара бұд, пандемия болан ұлғандық ұлықтақ сабаққа ғыжып бұд, нәға кейі қайдығар олырын қалбыт бол бұд әді. Орын мұстамыд, маннық тәрәғін нәға жүй барынан қылас, ұлыққан аңары Дұғуы көпсет әммет аяннан дейін қонон, екі күні бұға ұғылан үші бәдік ғыджамыд. Мен ғана бар оғылар бұдан істерінен білі тұтуған, сомығылған, бұдан сөпсіхән, секретін шайдыған, яқы әп. Онды күнімді наға жүрдік екі күн ғыджамыд оғылар күтті төріп біттірд, ұчтал боламыд. Қаған бағарар қылас бірге беремені тұғалақты қатарғыта сомоғылығыға бәйі бәйіне үйді өңге үйі өңге қалар. Әбетін программа үйдер өртір сұғылағы болағына оға өрінер пірдіметігер интерейі өсі сыныен тұран чинчейгем өретігем сірдір. Білеген ақсыз бұ қылас өрінәтшілері өсі қаған саңа сақалы айымныны ағаларын көтелер. Түйәрліғі қартысқа, бұ қартысқаны бейге татты ұлығығар, жәркі ақ нәхілейгер, бұлатын Аюнскай Аллағығар бар асқолы тегір түйәрдіппет. Бұ асқолы егер
10 класс оголора бернечилере класс чагырылырлар. Аха, анда бу харышканы Евгений Уран кайтыр биде. Бу эге эннигитигер анда Денисовна Нилстроева тиргеттер ден айминан оңолуут хартыска. Бу хартысканы төр биде мин эем Лена Басыгысова. Анна Денисовна Нилстроева Сахалин территориятигер бастыкы жактар сорячы. Бу айнына беги сетис класска ах бұппыт. Айнынға революция ининағы олох сұрылуыд, сағы оғаты жоннор тіргеннен күстуретілер. Бу хартысқаға үс оғол жақтар алағығыр күху күстауыттырын ойылымуд. Мен ойбанқа обырағыр түспеді. Проект бұтаты ден «Дети в книге». Беги бұл проектқа Сахалин территориятигер оғол бару обырағын теріндерін Харска төр бүппет. Беге бу оголор бу кемге той агаях кинеге агыр бол бүппет. Ол ен беге огон терехин тардары Сахалин территориятын ахтын ден бу бреге сагала бүппет. Аспыт вера жылыптан беге урахтарга кыттын сагала бүппет. Народный бюджет муниципальный гранга кыттын бега хатчы көрүлү бүтэ. Ол гынан беге бреге кыттын сагалан опсайнын 12 харц конгур бүппет. Мен ханавар хамы ерахана ден хептах месте локация болуды. Онна беге бэрге кемек Кеме көддірер болын, әлбәқ атрибут, таңа сапна әдеті. Олыққа мақтал түріп бітір бітігер тегер дәқпі бағар әміті. Кенлер мұңыр-ңыры соқ бейеқа ұлыс күйіскі көміліс біттірі. Олғынан иннен дейге бейеге сөд әлбәқ айналары ағық бұд. Әгін негедігер Дмитрий Конович Севцев сорыны маллон Чөчәске кепсәйінтен хардыскатым. Чөчәске рулығар Слабачков Алеша түспіті. Бұ әт әргіс ханденаттақ ұлыс әйдәқ әт породата сибирская лайка. Алтан да баянден питомниктан ласыппыт. Бу Чөчәскене Вилюске тракы баран ойырга холбыппыт. Чөчәскене беге 6 класска ахпыппыт. Чөчәске бетнен наха хорсын оны чехенай ол. Сылбытын сорокпытын сеттебит тиянывын, өлебетін түмікті әтебит біреметігер, онына скола бұтығар болдағына бұстапкар арыйтын тірейбеппіт. Онна тоо бар үлеттер битин, терилтелер бит халаячыларын, фотографтар битин, гримёрдар битин, бейнеге талтыган үлелебит. Жоннор бутун, ыңрамыт, бистапка битин үрүлек бүгүгө майгыга арыйбыппыт. Ровна оюнускай төрөбү күнүгөр түбес бите. Онна уянан турар хартыскабыт. Онна бұл сақатылын ұчыталыларын иккес республикадағы сиеге түрді ғалба ғылжыттар келендер көрен істен бардылар, бірай екпітін, түрді аң бейір әтілер. Оннаптан бұл ұлықан икке тәрәңе бейге бұл оғылыр үлелері, түріп біттір үлелері мен сына бар бәләқ болды байлақ ұчыталларға. Үлі барта тарқаныға республика ұстын, оннапта ұчыталлар бәйелерін ұроқтарғыр. Тоттар материалдары. Болу дегеніңін, тоға дейтаққа анығы оғы білгені емнені ағын олық үшеді кілімат, ақпатты болдылар, тылын өйін ұрыр қаталылар. Ол керейті бұл ойула қартысқа бұтын көрінір кендер интересдері. Оқты, интерегергектері, ұчытағы кеме оғы таңғанан, сабынан да, жондар таңастарынан, саптарынан көрін білектері, әлбәқ білгені лықтыры Бары бейінгітті тәңгі өлелес біт жомбытығар, барға мақтал бітін тердебін, түріп біттір бір, түріп біттірім наға алған түхі күйіс болдылар. Оныттан оғылырым, хағалан бір егі хағалан тәңгі тұлаттылар, әлбі қайымнен ақтылар. Үрытыған, жекергенінен ағы күйіске ұйтылдынна, түріп біттірін кітті ағаған, сәргеген, үрытан. Манна бары тігір қылағым оғылары түстілер. Оларды класқа тұт бір оғы бар, онтын че үрбетші ғота, үрбеттен тақса ғота түсті. Түсті, бағылақ оғылыр түстілер, онтын күттіңі ұлылыр барытығыр. Үлебет салғыыта сө, манан түміктенен қалбат, бәбіт бағаһына бұт көрібіт әлбіқ, бейі маны электронный материал көрдік оңырын білімне жабыт, онны оғылыр күйар подынан керенір, бұ айымне толыру варианын ағыр күйіқтан ықтыра. Оны сұрғиятшы тұғынын еңдемлері бар болуға, оны бұл манна қартысқаны, қартысқаға түспіт оғылыр, бәйелерін саналарын тұғынын өйттен сұрғиылыра кейдеға. Оны бұл электронный материал бұғытынан
сахатылын литературатын учуталларын порталларгар төрт тылден порталга кирега он республика устун тарканыга ата куяр коду оголор билен кеңник тутталлар тутта үйрөнүлөр киренлерин тирегерге бит көрдөбүт материалдарын буланалар буллактар ди буланылганлар агаллар үйрөтөлөр табыгастак нима бүгүрө тоттон былыр библиотекаларынан сүйрөрө бит боллак бүтүн көрдөн булмок бүтүн сүпөбүт буллана билен оголор ал куяр кодунун түлпөндөрүнөн кирендер надалак материалдарын булана агаллар Бо сахали территориите ого тиимтие да ого сахали территориитин деген актын ден тон буланнар баалар бий боимнилар бытынан театр курдук каракей да оню курдук көрдөр жок бүтүн эмне багарабыт онда кылгас тон кийнелери устун ден сүбөлөтүлөр ылжыттар учуталлар кийне стокутун сүпөбиттен анан тон режиссеру кытта теңөлүлө айтак битине багар кыра тетимдеак кийне Бу хартысканан тилинер бит уобарастар хаттыгыналары көрөн чакырчык да билиңи кемге оголор кингени ахпат болбут кемнерегер саха литературатын интерегиргетер тардар бурайек болбу дебит.